এই মহতী অনুষ্ঠানে আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানাই। আমি প্রত্যেককে অনুরোধ করব। Tini Bhogoban Birsa Munda hinwi je chini Kokborok bai hinjago ba Birsa Munda no chini jonjatini Tiprasa rokni Bhogoban hinjago. Bo 1875 o achaiwi, bigra poribar o achaiwi, bo ses dige bo bini jibon no chwng tabuk bo emon khai bidroho khaikha Ingrej rokni birudde. Ingrej rok jokhon sasok satok pitok khaikha, jeta nijini kheto o khaimani, nijini bagan o khaimani phosol rokni tax najaknai hinwi, tax ma rwnai hinwi borokno satok kha. Kintu Birsa Mundani chetona bai, chesta bai, bini chaitokma bai tini bo Ingrej rokni birudde khai phan gwnang khai, phan kwrak khai, jotono thansa khai, Munda rokno, jonjati rokno, je chwng je Tiprasa rok hwnmani, aborokno jotono thansa khaiwi Ingrej rokni birudde lorai khaiwi bo last pothe Ingrej rok borokno je borokno kwbangmano bo jokhon bini aro bini logi khainani wngkha Ingrej rokni birudde lorai khaina bagwi bo thumsa thumkha. O borok rokno bo jotono jelo chopkha. A jelo chopmani pore bo bini je bo ongkoni bagwi Ingrej rokni birudde lorai khaina bagwi nijini phosol, ang khaimani phosol ani, ani khetoni phosol ani hinwi tax riya wngna bagwi bo jotono no tisaka, saka, aboni bagwi bono Ingrej rok phan gwnang bongni prosason tongmani bai bono aphuru jelo dakha. Jelo dawi bo seso bini phasi roi wngkha, phasi rai wngmani yagulo bo kintu phasi o thwiliya. Bo bithi chawi thwimani bithi jeta bish hwno, abo bai se bo thwisio. Bini rohoisyo thwimani tabukbo rohoisyo tongo, bo bahai khe thwikha. Kintu chwng tabuk bini bagwino chini sara Bharoto chwng jonjati rok, chwng gorbo khai mano, ohongkar khai mano, bolaiwi mano sakno, chwng o Bharot sadinota khaitani, Ingrej rokni lorai ni birudde lorai khaimani chini jonjati rokni, chini Tiprasa rokni bo kaisa mung tongo hwnwi. Aboni bagwino tini 2014 o chini Narendra Modi Pradhan Mantri wngkha, jottoni sai kaham kuk, 70, 75 bosoro jeta, jeswk je sadinota manmani sorkar phaiwi, aboni bisingo Pradhan Mantri je Narendra Modi jottoni sai kwrwng kuk, kaham kuk, buini bagwi khainai, bo tini jonjati rokno bo somman rwkha. Congress rok sorkar tongmani amalo chini North East no je Purbanchal no kebo siniya, Purbanchal ni rajyo pas satta tongo, a rajyo no kebo siniya, jonjati rok no kebo siniya. Narendra Modi phaimani yak bagwi tini chwng jonjati rok jotono soman odhikar manwi tongo. Aboni bagwino tini November ni 15 tarik Birsa Munda achaimani sal. Abono chwng jonjati ni Gaurav Divas hinwi palon khaijago.